pom kuv. Dej zaub. Niam tais, cov no nej hu li cas? Txhuv ntuj. Txhuv ntuj. Es kuv de mus wb noj yom. Pom kuv de. Koj hais lus kuv mas koj hais lus tias koj tuaj dab tsi os no. Koj tuaj dab tsi os me ntxhais? Kuv tuaj de txiv qos ntoo mus wb noj niam tais. Los, ua qab thiab. Qab kawg, cov no twb tseg ntev ntev xyoo twb tsis laib noj. Los, tib de coj mus ua qab qab rau wb noj. Txiv qos ntoo no. Cov me ntsis qos ntoo no yog ib yam li lub neej puag thaum ub yus tseem nrog yus niam yus txiv nyob. Pom kawg, los qhab tshaj. Yus tseem nrog yus niam yus txiv nyob, yus tseem mus de ntsis qos ntoo, mus pauv zog ua teb, tseem hlab me ntsis qos ntoo noj lawm. Lub neej ntsis qos ntoo nyob tom teb nej puas nco lawm os tej Hmoob? Peb cov me Hmoob, lub neej noj ntsis qos ntoo mas hais tias txom nyem no tab sis yeej tsis txom thiab os. Nim no peb twb tsis muaj ntsis qos ntoo noj lawm os, ntsis qos ntoo los yog laib yuav. Thaum ub nim no lawv tso zaj nkauj Looj Ceeb hais tias lub neej tom ntej ces yog yuav tau ib qho noj ces yuav xuas reev xuas ci luj no, nim no yog li ntawd lawm os lawv. Es ib nyuag qhov los lawv yuav luj rau koj, koj tsis yuav los lawv yeej tsis kam os. Koj tsis yuav los yeej tsis tau noj tiag tiag, es koj nim txawm ntsia yuav pluas tshais pluas mo xwb os Hmoob. Nej puas zoo ib yam li peb os? Ab yom, neeg ntiaj teb ntshai zoo ib yam, nim kho siab zim os lawv. Lub ntiaj teb no nim nyob nram nroog ces twb tsis hnov me kab me noog quaj, tsis hnov me tseev qhuav hlaub, tsis hnov me nquab quaj, lub me neej toj siab mas. Nim no me pu daum dab laug quaj zom zaws, nim no me diab tsauj zom zaws, nim no me tseev, nim tseev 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 tseev, ho me kab tsaus ntuj mas nim quaj zom zaws ze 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 no mas. Tsis muaj xov tooj mas yus nim hais tias, ab, kab tsaus ntuj quaj quaj es me naiv, ntshai peb mus tsev tsam tsaus ntuj os. Ua li cas muab nra twb tsis tau laib twb tsaus zuag lawm lawm. Lub neej tam sim no es nim pauv lub neej qub lawm os tej Hmoob. Nim tsis txhob xav, nim xav nim lo lo kua muag, es nim tsis zoo li dab tsi, nim zoo li daim me kab xev, nim muab pauv, nim muab pauv tig hlo rov qab mus ua yus niam yus txiv tus me ntxhais os lawm. Ntshai yus twb tsis kho siab lawm. Koj quaj thaj tsum tom kuv na. Koj quaj, koj quaj. Koj quaj, koj quaj li ko ces kuv hlub hlub koj los mas. Tab quaj lub nws, niam tais tuaj de zaub ces niam tais tu tu siab. Tej laib no, tej laib ntsis qos ntoo os. Yuav coj mus ua noj su, noj hmo tes. Niam tais wb tuaj de ntsis qos ntoo ntawm no ces wb tab tom yuav mus.